Seneta amono kirwe kenene ase ensitu ya Kenya karutroje na barnya ko egodi akurigo se ni kirwe kenene nero manyite ngoto tebyari gona iriri bari abene gukwariania ase njira ya bene obene inche kurbono gikatwa kuriro murobiro yonsia sana magendero ekyombe kyo bacho ni jibe binkiro bereti rina kubona kanya ko tumali bolia ri swali kanya ko tumali chibuliao ekona kubona ayoroje ne kyombe kyo bacho amane jibe ngiro bereti ase chikura cyumwako yo ngakiro bereti naboko tumo chumbe yagwitira ase namba irase skin yawe ko tubwate sense ya mitandao YouTube tonyore Ndizi TV News ko konyo chingaki to tweet @Ndizi TV News ende tonyore birengere bya senjira ya bene ima ase studio tingangiri bageri ya bene kwari ani mugeni ona ase studio are manyakani era ningo ikena bora bene numo maite sikabu kusikwanya ko morora lakini ukira ase studio abanyaro jenjiri amalieta urogiru mweshimiwa kwa teato Devin era ningo ende tumaye dogo skobosi karibu sana ase Ndizi TV kwa Devin mwanjumurina ainingo ende tumaye skobosi bien mano thank you my brother I'm sorry nanyo kidogo nachikuboka nanyora bintu bibiri bitatu no kuboka bitango bya mambi but I'm so sorry inche asamari tankoro kwa Felix Obaga oyo mairurande manyikaine bunamasi kuri yekiro kyo wa MCA wanyakwa ward nde kiama gya ODM party arama yane litunda bona mbesa na Felix wate binogoro Felix yakini amasina rikwate umanyekane temano amasingiri chere torro kiana kwate umanyekane temano litindire ngojiro ko base barot go sendirio ko raliera umagoso ase barot asante elieteli actually na recorded sa 2017 na ga etire kana abantu nasiringi merangebe bakire tinga nabatayigenda mu sio bosie lindi mu chikuruga ona abantu nabakambatize liete ne lioko liera but my official name c'est Pilot Felix Obaga Mairura Felix Obaga Mairura nalira setebe enere ntunda ya ntangani ko liekero eke kyobo musiase ewodi nyako go senentuna ya kabiri bono 2017 na correct campaign but the guy cutting so let us calling in entunde ya ntangani ngigere 2017 ngwekete Felix na bagaga bante betinga bono rusio buoba manya mipaka ya nyako sita krete ne serrete enkamanya nkarabi ngakora bono ni kirugongo saba bangereri ili nkorera abantu baitu banyako igo bono boni kwa manyire mipaka ya nyako egodi ngayigete yonse bono na maide 2017 bono igana abantu kiro muntu ntagete mu manyiri tizirieta na liekero kende to kore bintu to kubagezera kali bya embe mono Felix iriwate abari wakora ndro kyone wate na yeri tari Felix Obaga Mairura to tebe tinka yikinyiro kya ongeroro familia oneroro bende kutaka abantu kutaka bari bamayana thank you inche nkuru wa kitu cha South kwanza Kisii County kitu cha South nyakwa location iranda sub location seitire ga Tingombo ninyomete nimbwaze family na nimbwaze mwana ndo kitata Mairura maisani akuru Noel yes mbesa no meta mu gusingo takaro mana ke yo taketo chiko gambira abantu na gambe tukuru nyomba yo iguna Felix ne nabwate bantu igona gambe tukuru nyomba ona takete obugambi bwa yabo sokyo jase nyakoe ward Felix emyaka irengo bwa 28 years inge ko garase myaka ya MK ga odana tigori kiro kya nyakoe ward jabeire chintunda chinyinge abasaye tokotebunga into abarayi ba mambi na mambi itutwachire kukanyanganya goika so twachenjire narrative tokoteba our today is today goika abasaye twesoke tuligiyo burayi elinde tokonye kyare kegeke abantu baitu kwa ujumla because in Karanza ali Mairura isiko onita yora koletere kero goika buno musaye goika gwetume kero gwetumire elinde abantu bakorigererie na into tonyora positions tonyara to serve say county government maybe never national government series wali eli that I want to encourage abasaye na baba isike ba minto etume muri yo burayi mbo bekeringa specific power as long as you are 18 years and above not qualified koligi any political seat say NCA ya Kenya yes nigo wekabweto mebuno masaye dindo makorana kwa konyire abantu bayugwadi Mairura party leader yao yore Raila Odinga because ni kiama giodiemore bekonera ngoli yale kiroekane wetera somo bwasi miro moja otebire buna asama gasidi yiri na te buna na bobo chori tora bento enda sobo chori go ser na bara benta enda sobo chori buna kiombe kirya IBC ngirikwe roberi buya
Kulingana naye kiombe kia IEBC no kiombe kia wachoria mune jimbebe IEBC kiari ganiri kulingana naye emairura. According to me, Troji ba issue press statement the other day, bakatebanga bari tayari komenda obochori. But we kabato enekiringa bari tayari babangirenga kibago print ballot papers. Na ande bintu biri our 5th president Mheshimiwa the right honorable Raila Odinga akoteba oikabikira niwe elinde tokenda obochori so that into ikobochori na ande tuchakonyora complaints baadaye it's good to rectify kirenge ntobono iga tokugenda jikura to na lituranyore what we call free and fair oyokobuabwe so IEBC tiye bange bange totetangaza mukasoigorunga niri tayari kulingana naye bataratangaza ayoroje barabu obunaye Mairura Felix ayoroje mbero bereti gose naye no kubwatira ira nambale banga mbona banga ni kwabuza buye but they are like I can give them around 70% yokwebanga tigabe bange 100 the next we have less than nama tuko meronge tatu iga just a month ngende chikura so ayaje kiombe kelikia obochori neji bebe mwe bange bwango togenda obochori tutete complain yes ibate anene Raila ni gate ana manyo register irane lakini torojine gwetera munyakro kiombe kelikia obochori manage mirate tena ira ndi to kwa electronic gosto and digital year digital eroje batajieti ibande digital inubu na bantu bo DM Raila okwande na inu mogusi obochori gosawa tena yaya tigebatiride asuye into tigatoenda obochori. My 5th president Mheshimiwa Raila issues akore is legit because tokoteba nga tokenda electronic tokore also bintu bya kidijitali oikatutware manyo in case because ye bintebi mwana bantu orose chi gadget chi ya failure what next it means abona bochori bogotinda butokwame manyo register teyo so ayachinga ba prepare manyo register bo na electronic eyege feli togende manyo so that kilo montaño ole anyare we exercise yakiaye yo wake kura na ndachoro murayo yatagete so it's good we have both manyo na we are digital mbuya mono Felix katwara tura kwanda IEBC akikera IEBC ne robochori na nere gojikoba bugerie siribi na nere gojikoba anjira yabanje na nere gojikoba no ne isazi gwite karo mwabwire twaro jinse majinde abarayi bakwe murunga rumna abantu abatendi bari ba IEBC bari barasi wodi gose barase chiritani ngobisas imbara akoragasi yabuye nande baboere buna abare tu gojiko friends amangana yobu bwechikura ayase nyakoe bono kitutu jaji south ayoroje na abo bisa baroro mbabwato bwamato biyana inwe sina inwe mobwete tinkowa kakende asengi nchonyo muntu chire IEBC o apply ile onyorire opportunity yoko chako ne clerk acha assist election process yagender why I fear because there is a procedure chinje na bintu mbere bikobwati kuna togwaka chipura so jetinga wango muntu naro jine ngache ko pendere oyo mono to imara miko to chaka mara miko mono mapema ko chaka to is what we call political temperature libere litire igoro kero kenda abantu to chaka ko mugang ko ibiru to chipura as a politician in chende grassroots origi chikura osababa na injingo bayabere liga kintome mimba konya mbaruzi na mama baito mbaruzi bitono motu so anda ngotebya abantu ba minto baje babukoso monge taretisa banga kire kura barawaga endre nyomba kutimoka tututike tulende chikura so I have no fear of anything yo upright yo bocha kochoro na mama choro ande chikura nchiane nge koiro no beka mo muromi na abo rago tenda bochoro if you are not tolo anchirie se ground bantu mbarago taka it's just nothing yes 2013 na devolution ya jete tokata ono ikero kyo MC kebororo ikero ikokori ngirifa kanzi muntu konya na rororo nkiukoretia magendero ase egodi yao ya nyakoe ego ikaboni. Thank you. That's a very really swali kwa mbodiri here my brother 20 mo ishimiwa chore twe okorire gasi aya sa okorire na yaba okorire matakataka onye mamandi so nkomoreti are 30% asemia without any fear of contradiction ukwana because this is a national TV oyo minto chore tu
he has concentrated asigetiga small clan no ka korete something small ase amaeneo ande gose chieria chinde gose ebinyoro binde kende nkiyo as a leader gwachorirwe kore ebinto because nebo uri utagwakirete nebo uyu gwakirete aibono no mugambi unyakoe kora magendero kwanza bali batagwakirete na bumwene takokorera byeso de baro muntu takaliomia tutiga concentrate in the same locality ensini ninga no gokoroka abantu bande kende nkiyo para teyo because that's a responsibility village road nchibwana takoigo no mu MCA chirolem chibekwa maram chibekalavat ekinkeyo ebitacho byeito bitichete na benjere guturimba gochese ebitacho mbiyo ande budget chibesengo soka chire chibona tokoro skin soko cheito. Let me give you my brother example like getacho kiraiga like 200 meters korwa ige torege kuruku gekonaiga kere pathetic chingiti chiwa kondimbo bona bantu bali bona nozanga manje ne chingiti so 30% iko 70% kwa ren na 70% ina gochiko yekora na bonko nye mama niko I'm not tindi raika but I will try my best inga 70% elinde tokonya right mairo kwa maji kwa kebere unobo kenyomba mbororo ahebuna mairo nando musawo kinabono musajibugizi na kiuji gokorobo kinyombobo ekyara todena ko ire chikura abantu bonse banyakwe bakonyeke my brother omanyete as a leader keroro murai wekene noru nyombende yons aibono gwachorirwa kirwa mabuta okorera abananchi bawo torigo chigojora nga yarueta asigete ngo yarueta asigete onye resources yaba distributed kurwe county ochese kiti kya uno mu MCA balance regions to bwate binyoro byeito onye kenyoro kwa ndo ikaransi n'abantu obabori nkimutakeire makoreru para na first priority para osirwe paringi chinsoko chibekuya kiraze onye gokonyora opportunity yo kwengage onye connection y'abantu baitu banyoro murero nangiri abantu baitu batebinga ochakiraiga nangaiga ya twanyorere some donation kubikira tura abantu equally or dispute for example onye se binyoro oso mubeka ne binyoro onye bire 40 kire kinyoro kebe satisfied ngwa kekoreire yakiabo lakini wono ngobeke ngawo igo bono tuli morai ayoro morai boli tokoroka obwate kwa recall ne can call nepotism or grandism yes bona ayo bwato bokenyomba bona ayo qualified ko be leader nche mwana mairo na nsa ngwanje rungambera abantu bait banya kwa I will distribute na bonko baga kiriege keke gutoka ku county kira enyomba yaito gosekire kenyoro keito kenyore ese ayabo yes Felix wadana kwa manyire bone mebaga ya nyakoe muchando kiroji mono ochandete abantu banyakoe agote abuna ga kinijing soso wana bongo konya abantu baitu baruasi mechandi number 1 manyete accessibility onye para teyo neba wa access echiro wasiko umurwa irara arware mbure twete to nyara weta chipara cheito nchiwata bokon number 2 amajina chand talent ba minto anandro manyete the good number abantu barware taiga ervaro yeito babwata marwira akore tuna waterborne disease so ikingi yako tabi nga ntubwata match maya abantu baito bakunywa amajina bwate challenge again to kendi ya kabere abana baitese education sector chipazeli chikuruego kimanyana onye tinko manyeti tinko kwa pazeli o apply ke gocho visio mo gambi babu atita batandora ko sebatu kutanandi kwanyoranga umuntu uri kwenyara nera ko pazeli mwana wentakana mwana wo mutaka tari konyora that opportunity so ndubate challenge now the para amachi mangane pazeli negendo kende chi dispensary cheito akonyora mariyo tayo bantu baito nebe bana tutakora teyo as a leader because ignege ndokera aiga local sai go MCA na local iri ya bintu byekenyeji you should visit the facility to change the facility all what's happening inkiaba mama baito na batata bagweterekero bago visit those facility so ntubate challenge ya say mambo health facility sector to china mangana yekwerende maybe opportunity chiabasai there is opportunity kuru county abasai bwena takoba ikera na abantu baito kwa ujumla this opportunity inchiri koba
nchiriko reach the destination ibintu ibi bikoera asegete chituka iga ibintu onye opportunity ka kutoka yakabaka kaoniwo muntu beke bizomuni mubuko abasaida suwaye bakonya kwangaika so ibintu ebinene tubate challenge basari epara healthy na amaji ngona bibiri kwate na bocho ko bimogani orore na bikira na job opportunity ye toko oliki anene kero to the devolution ya jite 2013 kuma chikora kana ya ringe na ba MC mbale ku understand jiro jabo ya jibara ko na 2017 ya jiri gone miaka 10 ya devolution bono buna go jikosoa mairo no understand the role yo MC bu yo monto bona twara ko sembere na mairo ingo maswali na ba jiko 100% buno mu MC bu ya kabisa number 1 role number 1 yo mzee no parozia majiko ye county number 2 no kobanganga nke ward yao so mangana ye budget umanye ngike ward yao for example muna nyakoe chibeze nga yaba allocated chibeze ya ibe kunya koe ngakyo kuchibaga chikonde education ese chipase chigende chikonde ese chipara chigende ese chikonda ese ECD cheito manyete ECD nursery school HBR kako MP1 P2 something like P kwene PP2 ebire ando mo MC manyenga amasingira y'abana aba bakosomera nande amaya abali mu bali bakosomye bimwana ebi ngakya kamusara kabo ngwaka no bali ne count bia so that ba encourage to go impart education as abana aba baito so ebina bye bintu tubwena takomoleka tuligere nande to oversight ntweba omo MC na ngwako oversight abakoliye gazi be count ministers chief officers nande nabo bago vet mantu bali ba abakoliye gazi beserikali no mugabana that's our role kuligere lingo mugabana ebintu ebyengenjo byaba kuba kubire bya ose byaba bagu kebogeka so ebinere gazi manyete mona role yo MC ande nyasaga ko ngwanjeru na bingo chikomboleka elinde talete ebintu byito ochenya kwa abantu baitu banyore mbi mano Felix gatona tu kwanda siasa na magendera neka tukuri ward ya Nyakoe Felix ni gakuri keruke Nyakoe ward buno mu MC igaba mayeme sembo ya Nyakoe ngonkete motegerete mugwetena mbiribiri yarengito chikobakorera kimura mweli bagakoba omu MC bwe ward iyo na gendera gotoma ujumbe ya nyingina buko mubuli na buko mubuli swali ya gwetera sina mbira siskin ya urabu osense meri ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ansemani radio ko chat na boto mali buli ya go jase studio elinde tumoboli ekarali gaiga nera toerena mbiribiebi alengeze jigokora ase ward ya Nyakoe Felix ekero kwana Nyakoe ward ekero toko kwana Nyakoe jiro kenere nene imiruri ya Nyakoe jirero bunaye Felix ngakyunyiroje yaikire standards zibone era kini birengo bya uchumi bya Nyakoe. Thank you. This word thing ya kwamba oliri echiro kwanza njagacho national government through Lake Victoria Basin ya regoche block ya ruchibese chikarusiku national government no mweshibingo nyonka akarete chire Nyakoe ntu alengo ekero ya ko koroma nchiko so echire li karosiku ekavande over the county government naande Nyakoe yaito ere echire nenange yakabere ise chichiro chirito bwatae gaseito echire yebuna yagachwa I liking akero mabaga agochikorwego omuntu omutaka aba mama baito baegwe abantu baito bae first priority konyore space bakorere biasara ekoba sadi kerongo chikweta bucyali echiro kwanyora aba mama bakoneri chinyanya usicinye ni barabare yepara asa mangana yepara igere risk to bwenete aba mama bali banyora space yengi yes bakorere biasara byabo echogere friendly n'ingintu klyakoni aba shushaina bali bagwake bikoro terangi bara wasali kuna bara waga shit kabo bagokorera ibyasara are you getting that abantu bechombe banyonezi bakona lichombe cyabo n'abantu bakoni eni ibintu binde so that ichire litwara mu choko tie bamuna asande narra mwanya koro mutaka tubwati some coins yo konga usene Germany yechiro tuliko nyoro opportunity as a leader we can make sure nga abantu baita ba mama baito banyorire yaki yabo space yo kokore byasara byabe sengencho nkuru bale bango turi byasara elinde to eliminate aba mama bali bakunya ko yemo gasonya ko banyore se shedi engia echire ri baba gukiro monto anyora aba space ya corner yasara kiai elinde to chenge ujumi yaito ye count through revenue
collection so muntu ndi bwenstambigu aba mama baito baruzigwe bange zini ntoira litoka lya 100 jo uziringi amisi anene nditu ikatonyora n'abamenyi osabamenyi b'ekiwodi bagaba company no mweshimiwe twachorete nikacheta kabwatana n'umugabana osakabwatana n'abandi akatweba ayebona Felix ngekerwa chodire totena gwachori ko mugaba ose ko bomwe muzibwe gwodi ya Nyakoe na kiujo kore mirimo yao twegemea side inde yonzi ikerangura rodo gisegi gikora base ebunge ya Kisii county no nayo ragwe na kiujo kora twegemea ensemeni. Thank you this one my brother kwa poliri number 1 roli ndiyo MCA nomo akutumwa owakilisha abananchi because abananchi bantu bakora assembly igona abaza kuba umuntu mututukanu ogo either wakira umugaba namagitebu nyebegasiane roli yane no kuwakilisha interest y'abananchi ba Nyakoe oikankore egasiane according nelichiko ebintu biri bya Nyakoe by'abantu baito okatobirete igotina teba ngatwetane no mugabana but keriyo mugabana agwendereta gukora akore role ya na inche nkore role yane bintu bindi for example ngomo mugabana abantu bakibese kwa bwata ba MC barangiri kubaye ku some small token bagendera ko bisobu ofu uyu incho mwana omairura I will do my responsibility tinda kitimito byo bakora no mu Kristo onde ko ikato tubange kisigi njiro kana se count na ndo ari good relationship no mugabana so that tubange resources jinde but ibintu byo kwa bapatsani ngabona ayo oleiga no role yane no kuwakilisha abananchi ba Nyakoe baretere kireki abo nane bakorere gasi yabo togendera nande ngwacha abantu baminto segi nyinge njiyo ese chikaundi chiwati chisegi bagendera tayo tikatokore ndagwacha no bwananchi enda korere oversight job yokuligire linga gebinto bi county bigenderete usubo ibibule hakeryogi tobwate bintu bi DCI bintu bi godir na corruption ebeke boro botiru aro linde na liokore kana great leader na bakena bangi na bakuanga but you stand ne otuale stand utamusimamo liokore respected ekina ki umwana omairago chiko nkwate abuna public participation no chikonya kora sana abantu bagote na michando ko bote na denki orarigiriri abara yabange batebiri ya public participation lakini mbari bachiba yakora ahenga kibona abantu barakwigene kero kwirigirwege na no chikwira na sibale bagote michando yabo goi katokare because se oburayi obo otainge jetio mananchi igobono bonyo wasiria direction okokore ebintu byao oika because abananchi aba chita chiri cheito no bagota opportunity bakorere gas igonda abo muntu geto tugutete network ekarota engage abananchi because into into to bwana takomanya inki kera iga grassroots yo mananchi so oika for example oika ngende kenyoro gosenya kisai bogisere kenyoro ngire ko bogisera anya kisai boli abantu kaiga e challenge mo bwate ne ripatebe ngaya abana bayitumba chete school lakini paranyoro opportunity onya ga stay yo count to ralike kiro muntu we need to get formula ngakitoko bekawa saya abamo tubaligeri something small bakora tubaligeri kibazi cy'eserekali bakorere byazara babe empowered banyore civic education abagotaka gutuka bakora agriculture bakora uburemi abagotaka gukora byazara bakora so that tubaligeri ngakibako bwatenzu talinga ngakiyoko wenda agara mambiaro ngakitoko chikuba bango so go participate yasaba kaka abangina nsugume mo women rep kibazi kiri kibwenda takochese byombe byababuraka nebyombe byabangina tusugume chiche elinda mama bayitu bakorere byazara go ikange ngechi abantu injino mo sawu kina tinko ani kongaine because ngiseko kora bokora mbeti ngechi abantu mambi banta abarangi moki nande bagoja ko moki nande mambi tinko tenasa abantu so ndate ko ene kali abantu bayitu banya ko bakongo wancherua mbaga mbere oika kore gasiane according neri chiko na according na abantu elinde totiere gasi Nyakoe yaito Hembe mono Felix ekardana tonyo kwanda gro siasa na magero ya Nyakoe ni muntu natagobona Felix yo tokutoma goji assembly ya Kisii county masoma ina ralia kirantoro no saka jangu mnyoki bare karba kuli birogo natagoma eno muntu na somete ugojikurigire standing order alibuye oseno oli ugojikote ani ugojikwa chinko bere ugojikwa abandi chinko je ni somete ni korete ni chete college ni korete business economics nimbwato manyi boisa inde kunyara kurigiriri niyo y'abantu ba Nyakoe ebe disputed according amagania y'abantu skuru ki wasometa sebo skuru boroso oboroso ne secondary ni primary primary na someta nyamara primary
nkagenda form 1 nkagasoma Moi kesusu nkamanya gocha ku transfer ngacha iga St Luke's Kanunda naona akorete form 4 yane kamanya kugenda Thika college Thika Mount Kenya naona akorete business igo no batu manyibwa mangana na kyoronjorori egwadi ya Nyakoe Felix no musaba makore bwe myaka 28 years whatever nabona nyo turakora bintu binke abantu bararigire na gwakorire konyora manyante ngumete naro imbiri bibi gwakorire bibere oroche n'abantu baratwara gosemena yayo mwana oyo toise kumutomari na bago boost. Okay, thank you. Tingwe yake kubanga nakorire bikana ya Nyakoe number 1 na arate mire kwembawa sae asi kuba nacha some talent koranga kanyora bale mangana yeme umupira bagwaka baba encourage diri bagora ido nyomba yenda muchese football na ba support na small way nkaenda uji bunyagatenyi moinali kiore moino there is umugakore ngo beira over 50 years I think a story David covered na this TV or remarete sana because it's not about politics but again na attend tia matanga gankuna in this 21st century ndago zugumu ne tima itinga gina rugete yose no magonga ten kusine gurubaro yemete so I was touched ngamo enda kamorigeri wheelchair because yabaraye mbale babeiro for many years banya kamakonya so ngamo wheelchair mwako yako kupita mengo nere nkonya gochierali ne bintu binde binge tokonyara gusuguma asali tokonyara na ndengonya kwene kali chinda basaya ba mitungana na ki aka small mania kwanyora urakangoko kangoka kana wakanyora ligina into kinde ngie iyo gionsi tokonya ganyangonyo le million limo the coin okonyora nero konya gosebo then we konyere perception nera bagusiba bwate anene keraba ikenga kino into abasaya kero musakuri kero bate abuna umusawo to komekero ngonywa magoji basubate uchi comment ikinde ngitora karusi asaba gusiba ito pamaibuno muntu yakero komwani yate to jokara magenda very swali neli it ndiri ku apply asaba saya maybe manyete ngobwatire ngaki kwabeta brought up chimbu chiao ngakichire wanje mu Kristo na kinere kanisa moral standard chiane chigikire no borozo kurwe kanisa so onje tubwati imbumbe cyo konya go menta goze kusangereri mangana baswati to kunyara gukora higo umuntu no bamugakomona na nyembu yawo kerembe na kunyara gukore ibintu bingi bune mtata goteye abantu baminto to basakurikiria abazaye singinjo ni mwato kuiboire abaka mwato sombi mwato ire school to teme elinde mororengi tokora I personally I will do egasi aneli ndengete ni bwata abantu bane bana ndo gutaka komendera ni bintu binde misige menge budget jibe jini ngonyo all stress kaba stick and faithful as a family yawo bintu binga baganga basaye ngakose bako jikomenta bakungu yende kinta to kukerusia ase bilengero bya bantu lakini ngwe ngura kwana bale abantu abantu kwana bale because there is some other places maybe you happen but it depends no muntu ngakiale onye wanje te byasale ebyo mutaba morai still na bakore byasale ebyo onye to byantete just I don't like it to getting a copy paste kabaril yani bunda njino mwana mairura inde just simple man okore bintu bya so binte can be main thing to korera abantu batigas buna umusa Felix yokurigero kiwe musiki Nyakoe ward matuka manga basaye ba mojiguna mbali gwakakura mbali gwesokera kiri simekutana no bali aye gwikirira basaba kwa basembiruna bone jinajinga kito kieto meritu kiritare kianda esoki akira umusa chikura usajora baraya baya bono abasaye banalite nginjiri ngokanyora ngenga kiechikura maybe baraiga makuri baganyete ngango kora abasera but I think this time abasaye baito bamanyire nga se population yeto ya Kenya abasaye na ubakorete barabangi koikabeso ki because to abere se serikali to likonyora equal opportunity koikabeso ki nande nko basora na bene nko batebinga abasaye
this is the only chance to bwata toko choro musawi tu oika twesokio so bonge saa 12 umaenda konyora nga material de yechikura konyora nga bantu nabagakana balira ini this time take to make impact saa 12 abasaye tobenga nintu abatanga ntolera ini tuake chikura so that nanda tusoke tote abantu bande karunyomba mogenda mwake chikura inche personally inche nkore what we call civic education ya abasaye baitu kubatebinga kubasominga umuhimu bwo wake kura na wachoro murayo bate vision murayo bate good manifesto and murayo understand it inkyanda kire gokora mbe mono Felix ande ntebya basaye ngaka kisi mwabeta moya sokyo so bongetare tisa wake chikura wachoro murayo rabakonye nande mo basako babuna bali mo gutumeka korease temperatures chagisias no niriberera mbio mono Felix twendete gukwana Felix yokurikiro kiabo MCS ward ya Nyakoe twendete kura kwanda igoro ya mangendero ya alingithu jokora sense meyo ya Nyakoe ni twendete buya genda utumo jumbe jenu ninjiro jikira se studio konende na takanda ika sense meyo ndi studio to kwirana mai kwa Felix ribaga ratu bangerena ekyalingithu okora ngire kiege na ratu aka manifesto ka eno ne point sano iga igotosuka kwirana tole mwachumurigeri Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumeka gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Jumhuri keronda de kutubwati na tuirenda sintundende ya kabera kadwana to kwanda siasa na magendro imena isku ya gusia nene karali tukwera to kumurekere ward ya Nyakoe kadwana Felix Mairura uyokurikero kyobo MCS ward yo rengete buna baise ko mwali baga abamenyi benseme yo nena chikoreta magendro ali aroche na tara korkana senseme yo sikomente birengo bya magendro asenseme ni roje Edward Obo cha otena mbiamono as Felix indoje no musawa mokena ande aise ko uri baga na baralete amagendro as enseme yo Claudi Nyaboke awateana mbiamono asumuroberio siasa na magendro injendo jene kyombe
kebo ne kebo choria mone chimbebe nkera akora meroberi yabo buyatike kebeke ekiagera omwaka oyo ntutagete chikura choboene no bwasi okimori ni mbaka abatebana no ndime yomuroberi ndoje na Felix mbiyakwerera tigaga kitoe abasae libaga liokoba abarai ntonya goteabuna nabasae ba angio mama Rebecca agoteana nanche no ndime yomuroberi bwensa kia bono mambia nibamuregete kabisa tatebedinse makiagorwa akini ateana mbuya tiatochore abarai bebikorwa ntorigere chibese tigatorigere omorai ningi agochi gotoretera inche yakorwa mama Rebecca mbuye mono deno kutoka Kisii agoteabana no ndime yomuroberi ndoje nambia Felix monkwaneri montebeli no toramo na ande ntomosire buna abasae kolende moboli na inki abegete asemesa asaba sae ba boda ngagirde na bogo chikolino ndeli Felix enara goguna Kennedy Mosioli aoteana mbiyambaroje korugaiga nyagisai yokoroni karo aoteabano wale aturigiriti asinjira buye kabisa aoteana Felix nkomo atura magoro ikera twarore na nomosae gwebikorwa no ekaro moketroje na emiaka yae na bakobinyoka toretere gento korwa ase county nomosae bwembero oine nibirengere bya koruchofrey mokaya aoteana mbiyemono asumuroberio keroto na tumukanwa na kwanda siasa na magendro tiga Felix atokonye keroto gwakera na Raila babwaterane elinde batoske bosio mbiyemono ase balimenda tugutoma chichumbe jino goja studio na injengo jisomande ni goto na Felix na inumoroje na keroto na kwanda siasa ya nyakoe Felix inaotena tokurina ngura tuhore na ebintu kiryorengito chikokora sensembe na bakonyana no bwete ABCD mbiribiebi orengete ko chikokora se word ya nyakoe kerora iguri baga kobo mo MC wensemeyo asante number 1 unalizina beka na samali tagete abasaye baitu tobaligeri enchira asingincho my brother abasaye abange bonoiga bachire chikos bakorate bachite university college bakorera abana bayiburi baoniti nibo babasomera bachire skaiga bastay abasaya ababande besoiri asamaliyoga makungu yogotindi ayanda abasaliye metu ayande abekira abasaya baito ase state taliengia so oikato liye mbinu ngakitoko konya abasaya aba inche personally Felix obaga mairo nya sango wanjirumba ma MCA abasaya baito ntobabe kama una na tieka goteba kire kinyoro bali banyorete bakorete cause babwata opportunity go se college kitura nyor opportunity yoko nyora babero matatu balike county amatoko balika kitutra nyora because ntoko nyara wakomorete kiro muntu abasaya baito ntobaligeli because business yakarobi bibige kirebuya na bakorosi yebese yao orosi faida abasaya baito ntoba register into groups abasaya 20 banyore certificate arete university ya serikali through member of parliament uri also to engage nere because njebono no mokanko manyakande there is chibese jiri chiko cyaro ku youth fund west fund chibese jiri chimuzo chichasa abasaya ro cyachira abasaya basome kunga kiba akore biyasara karaba akore biyasara nyabachakire 12,300 egrupu eri akora biya nande ya mentu abasaya baito baigorere car wash na beka basaya grupu abasaya na 20 na bakorere machine yogo sibichigari because gentonke yenze yeke kale kebe kosenga gazi obiste goizana abasaya baito tobembawe ebiyombe biya abasaya bire ko nyakwa wodi binde na tarire abasaba to abagoerere tent nebirogo so sadibanya go trade and I want inchito chake go introduce na abasaya baito baba bare na bango yegete na basandali toba somi boka no tasoma maide na boko nyara korosi ndagira toba hegeri na outside catering toba gorere materials zirigitakeire squeeze yebigeni ebinge na ba karabo kongo abeire abantu bakoragira akero kwaya abantu outside catering na abantu osrini kokore service they are well paid around 100 to 80,000 that's good money twemba abasaya baito bakoro bolemi for example njenko ni jinsi ya kana bole lichukura so inki kana ngote ya sana jinsi ya kankone I want to encourage abasaya bakorobole it's not a matter of ngoni obuli mo mago chikobole lichukura abasaya babundi sobole obolemi egento kende amachi na wate challenge na tieka kodela amachi na arwe taiga kigati aga taiga akagenda go chiaiga oyugi smart
it's matter of kubeka pipe nto kubeka kire nyumba unasama investana amaji tin kubeka kire nyumba na ngaineri go pick some strategic positions chisenta gete for example iga embassy tobeke tap we abantu baito banywa macha maya togende maatike kona tobeke tap sei tokanunda tundu bari tobeke togende iranda tobeke tap togende nyanguru tobeke tap nyagisai tobeke tap kire kinyoroiga to seti asutanya ari gukera kubeka pipe to teme to drill ne bege simba ge kunyara go supply amaji is that locality you go supply ga na taso akire nyomba but yaso some centers ya bantu bagwa access ya maji because ya mama baito mono ba kunyara go trimbo go chiptongo ime kuri ya maji igento kende amanga ni education chinanza chinata ECD chirando mu MCA number 1 abantu bali bagosomyo na bakabense bakonyora karagake kali konyara ku manage na transport bakanene nyumba sometimes kwanyora na county government tiko bakana jiga chirita kiri kwanyora bajire mitinyene batanya gwaka kingo so county oikatoro siri chiko abari mu aba ECD because na bago tusomera ibimwana biyite bike bakanwe besingiya na abana bali esibago somera masingira agamaya to make sure nga ebintu ebire ese private school ebiranda rundi ebintu ebya abana babuchesera twabekire twawa public school so that to punguza umusigo bwaba iburi ribaga bakoira abana kibese private school public school na kiro kitware kitware facilities kitware ebintu bire they are private school so that amoiburi save school fees yaye eyago jikonya wakanero mwana areto mwana public school number 1 ebi mwana bitebiye bitengo takabire kibyasome byarosire byarara tonyoro bombo itoiga it's not expensive aba mwana bali bagosome bago cheza byarara bikoboka na handi byasome ibono wemba wa school rende asense meri ACD because yo musingi bwo mwana bwa masomo okeka goige kwekera aromoke umwana kara go chigoro agotiringero nabantu bali tunishwe bakanira umusarumye abanyagitari imbale bale volunteers bago jaberwa okaligazi bazere bugwani bakuru abantu ligenjera nakibako something small because na bago this community banya goteya abantu abacheno egento kende para kali magenderero ne haki ya mwanya bantu atware para so eyune haki ya kero tali koroza liwe para iko kwari mirwe haki chipara chita makoli ali arozi nanda I'm going to introduce what we call kazi mtani ye ward nakingo chikanyakara ngori kurutu abasaba baraido batabwati kazi chipara chiringo amakoli ali ngo chiko korozi abasana wa korozi banyora kabese kawo para kero twanje bekiro maro neta kitinya ko maintain wo abasaya bali banyora something small banya ko maintain ba iyo ekiti ngayo chikoro shimashimiwa. Let me tell you my friend, sometimes it needs a sacrifice. Ekerere sacrifice na buku na chadema something small okonyora kwa bekira because ya kuruso musaro bono because ya basaye bago dijora ka paraka kwanza budget yeko soka yeji para budget nero ya maintenance nero ya maintenance nero libago toraka na biragita mbire bono bakama koli yali alisabu ngiyokora terekera gitabangina baro abasaye baro bari aido tokoreta abasaye mu engine karo abasaye bali baro kibuna bakorema atukorore chipara chetu so that to make busy banyora that amount egento kende aba mama baito emyako stini bakemia twakaswalia county because nkora rostora machiko no mugaba no ujyo sororo takete torosiri chiko abangina abana bagaka ostini bakemia bakarerwa na JF the county government twarore the county jinde chigendereze jabo makweni so inki tutaga korera igaseito naba nachintakana nchibuna mwana umahirura nintanyara ko ba accommodate kiregendo nabongo etiga nabanyorera ka uniform nabarobo bafiri babakomodate za community yaito nababurakana barabwo banyore njira bako ikerwe ibintu byabo kerike keturanyore tunyare ko basupport anene ngo muri mwate abana 100 days yakana choliru ahema tukaye mia kiana arorente kyabere bono na no gotera matukie mia na kingo choru ahe mia ya nga kyonye bangerete number 1 amatukane mia kinacholiru amatangani no wete ward kumanyanga kire kenyoru mechano kiero kokora bunigendo turakora public participation na ikarasa n'abantu bateba ngagaiga ngendo tutagete ipare rosibu tutagete ketacho ketekerosu we take note to move
iga ngiketakire so that yakara chibasi chiko soka no bwate sketch yoko manyanki yoko kora to bano because to kuchaka kuvaga bintu tamanye tinga iga iranda challenge kibabwate naboranya wali iranda babwata mache challenge babwate ne yepara irande ngento keroro no butakobororo senga kitoko siryo butakobo so collect data yonse be word ono kinkarasite kene budget yaro siguye word tu amanyanga ngaigento geteke kogenda ngaigento geteke kogenda sa 100 no correct data tumanye ngayipe chandere so that tubwaterana n'abantu nande pick every kenyoro aba wakirishi babere akoleta mararamisi tokonyora nga bago feri twacha sa abantu twabaruzio and twabeka banga so that those keyword yaito from one level to another level ningana lyo gosera lyabeire ekidonda tote usiria bere liotase orogongorwa gusiana ne kero munda tena anje Felix taranga best ngumakerekura na kyura kwandinga ne usai no bwate na beso kare gosia okobeka bandera tarako ira niliekyo musa no boda tebanga kibarabu nkorete kwirinde mbabangerete you know boda sector and sector ngia ya create job opportunity asaba sai baito but in talk oligeria sai baito ngabagendi chipikipiki bakongoiso because kuna bagenda to expose the more miaka bakobera para the more bakoreta marwaire yegikuba gita yago deal ne chimbeo chabo pneumonia I have a feeling inga umugaba no chikosoa toligie formula ngakitoko chaka kurusia basa para we train them driving but squeeze mbabekere qualification we go to a driving schoolalitoko nyara tobekene be driving school ye county to sponsor basa ba kana small amount banda bakora driving school we introduce Chuba na Bolt kuna chititi na Nairobi neba toko banga no mugaba na gosito debate yentekyo we import chiboroli boli bo chai kaba bone bwe county toko generate chibese kuchise county abasaya bali bagendiriye pigipigi either kile stage nyo kwagendiriye myaka ebere twakuruzio twende twakurikese eruli ababaje tebono twanya kuba piki ngora so that muntu tobere se para mono be exposed na abasaya bai abakwene na bam to bam abamara mite pigipigi nimbwate nchimba ko babeka amo ko ro bwemsie tagete to nchako koro muchango manene ti stage naji bwatera ninga ji stage na bai sahano ko se ikomi banyore rwego eroli nisani yabo yashi because bono enze tole obo gimambaro na kweli naro magwira ruga abantu bakoko yanyora ngankwa yabale nabeko bahaya to other places the end of the day ba koro sibese ji itabagole pikipi bwamente bali komuntu ndiko to abakirete job opportunity then opportunity gotoka no muntu we pikipi oyomo ni mulike obisio mwemzie nere opiki mararamisi abantu ba boda you were talking about yamangano gosera this one ilikuwa bodi rigia okazera kwa beire kidonda sugu okazera ukoma ete kwa ruete umuntu naro chiete ko bodi jikuraga tabi gototebi ngo chisera chiao kana tabi gototebi chisera chiao akachaka kwa abantu jibes bono bakazera ukugacha so abantu bamintu ntaite ko batebi ntokorero ubugambi igintu tokuruka pata turedi ya karenga koreta omochere kwa uobori usukwareta ubosiwe ngano kwa wembori tochora abarai baratukonye abarai babwata maroro barasuki a word go say count from one level to another abana inchi baito baki nende bese nero nengiye toroji nenjara yabere bosibole 200 bona abantu mbaru abatagete kurage abantu mbarekero kende bakora siyazi baonirie nibo yabo it will cost millions of money baretire chibese chibaje ko baba na inchi I think about my brother for example ngende ngoni nibo yana go send 10 million nchense abantu banya ko bonzi bali chibese chibanga kere chikura I want to ask you ginko yithiro bwemuzie aba na inchi ngo chikorigere likokorere gasi go sino go chaka gokora oboibi ngira niebese yane so the moment you consume ebese ya ebune kero ekyo bwemuzie ngukwanera the more ago chakoteke opportunity na bali bagali gotoka liba gabwena to kulikumana bwo motaka obwatali bagali lyorio olioni aira ni chibese ya abantu baminto gaki ogosera mo basa kutanga ni ogosera ngochoro borayo yo bwate gintako na bako ko ogesanya to na abantu baito banya kwa batebi ngaba bakurwe bese ninge tikababa bese masanya ente mo bejingurunji moji mungakire chikura bakorere gasi dikota nyakwe wordinga yego toka obisi yonga yera abu mheshimiwa obisi yo mwamzi ere nyakwa no gasaiga nyakwa
either obviously kujumoina obviously yo mochivu like kurunya kwa iga enchire kwenda iranda ochi obviously yo mo MC around 200 meters ebwati chinchira ibere eitorwere korusukunyuma nande njire yere pathetic teri gweteka oso no mondo kosa igechire daraja iga tali daraja yo kwenda mosojo daraja nere gatima ogweta no mondo taita kwenda gechinjio obviously no era sigete obviously injaga jirine county kusemba no chikwaga kiara ya chire batie karona tare to ere na pathetic condition teri fanish neva kebara teyo oise kora na bora konye oise kwa obugambe na bora konye kora na bonko nyekole well furnished tibe kuneva kebara well connected na electricity so that ne abantu abakoliye gasi bali ba kuchikokora ba admin na abande bali ba ka office yo MCA anyore conducive environment yo kore gasi mayr wa kwande mangana buya kwereire bono akabanta aba omurigereri goso mwakekura onyakoe agukwigena buna ayo kwana nande ntoje kwigana 2027 nanto irorina mayro nto amaje kuratanya koreti bia mono bili swali kwa mboliye tata kwa tebia abantu baminto banyakoe twabeire tukungaino na abantu baje batulira twabakira jikura kera bakore babwata bayirizara yo kwebacha bebajira abantu bali babakonyete bebanga myaka 5 telikoera tata ko batebi montume bakorere gasi tinkuru esimole nande buna linata yabesingencho abananchi ekaruma itenga abananchi nabuchita chiri chiao na bakurikire gasi bravo umuntu muri sana ko batakorere kirekire kyabo because bakwegenire bakoiro bugambyo why uri bache dispute basel lakini gwe bacha bale mugambira kigina kona ntuya yako jorunge bache kwegena nande sabenya sai ambugati sisinge nya sai na rokuru bugambi anga wisdom yengia elinde omoika bukwe bajira abananchi bangakire chikura tumaza kumbwata ne karoto jikomende tinti ke mwame kabisa ugitiri goro na tingo getiri yo kegere mbure go tubona bagi ande ke go tiria karole mbure go tukwaza mante baiga imemba konyora but day time na boto go tara ga to interact na abantu kerora good leader boiko wa interact na abantu naliyo kumanyanga tibagwetera so ne bangezi bakulia gatali interact because ntu no bagambi abakoreri maida abantu bagoje batumye ndeke bobenga ko ikakwabe boss boss mboyo ntunejiza abantu yani intu bwana kwanza tomwenda takonyora bana inji tu abaekero gezinge nju nabo bagutulikemerero personally I want to promise abantu baitu banyakwa ninkore asiana no wegeno kelikiri ky'abantu banyakwa tokora abantu baitu banyakwa so that we want to tige legacy ikimanyirerio kana inju mwana ona aralirerie taliana bono Felix ekeroguri Kenya ko engote aburga akitanga ndinde assembly eri ya KCR tanganje na bekire pirigete impiri kyoro chobwata so bade minding nangikali na bono nyigoreta munjiro ya senya ko god no enkisi counting egento ni bate bintu bibiri bikoringe mutuone anga sa assembly number 1 because aba mama baito bona bachandikire bari konyara ngo ina na abanyagitari be akanire bid konyorora abantu bako bari nyagitari abanda abwene tarakini yari nyagitari yabo tabwati muntu kumuruzio gozo muntu kwanyorozirire biri ya na baka 2 million yari tabako muntu azirite na mo nini bo kwachi kumuruzio number 1 yendo kinaga te kiene chief ni di toro siri chico digo che travanta va minto dico va canere bilia na gitari and we can throw see I'm looking but I'm not getting because you butaka mwato nyari raiga situ nyakwa na abantu ba minto na icintakana na babura kabaicho ire na bana bali bakwenda baba iburi babekera babasomiri bono konyora umwana yaramenye tabiye nyumba yerike na mawo amenye tebuze imakora njara idamo mu rugiyo yo mugenge tatakonya mawo mwabo oika tujikwa identify asubulimo na chingu kiligiriye se word yane ngagaje something like a home ewa accommodate na bakonyora endagerera orro ito muntu agoje munyagitari orra abangi na bali batari kwenyana n'ekintakana onye ko bwate mwawo nabo gocha marogo baiga kwanyora kandagera gwasabwira akadi kwaragera buya kwanywa manje kwagenda bwogo elinde toteme go sirio butaka nande toteme korosi rijiko liko nyara kwa accommodate abasaye baitu torete industry chinyinge for example na intunya kwa tutagire tutware na bike wanda getiga yego konya abasaye baitu bono Felix ntugora dorina amangana yechikura
ntubwate 6 piece suti ahini gora kanino mugabana bodi ya mwasobisi mwambi bodi ya mwasobisi mugumende na imura chokorega SM oseba Kenya bachore buna barocho murai bien mono go era lindo liswali gento na heba sama ngana youth ni sema investane talents ni nyabege to ayunacha football ari babwate bitibye ito birazi to badonate materials cyo mupira akorera umupira inje mwache studio ya Nyakoe abantu bari babwate biyego byo gotera bacha abasaye baito baba train dio mwari mwaroro zero rated yakonya basaye linde basoki chingero and barozi kunga kibago soma music uya linde tuteme nebo maite taranta na bego kohirari tarasi moli so asa mangana talent ayunacha chitaranta chiabasai ebona 6 piece na ebona tigato chaiga inche ndo DM party alama ya ne litunda kerota gediga aziebe smooth ne county tokore to mugabana uri kiama for example kiama kieme kabiri bono muri gutiko igwana go ikama benyo mbeyem injamo ino DM and mugabana itoro DM akuru kusimbarati nere go watsia toje se mangana wa senator ma senator itutore nere ODM na ma senator Richard Mobai Monyonka no serving na member of parliament for 3 terms okorire gasia India ono nero skirigoro kuna kutoko bwatira na samangana account level the president yane no mheshimiwa the right honorable Raila Amolo Odinga baba the 5th ojinsa iga mangana yo bujumbe no mangana we msio bujumbe abakuri yo bujumbe mbara ole bya me bingi bingo yo DM naro na bya mabinde biro independent candidate ngaro tiga abantu bacha saba 90 bao ni chisera jaba berwanire njitini ko dabanga mujumbe getenko bwatezi kose muntu kinko lakini igora lero watanga simu tabire abu bami ntana kutoko bwatira nabo maete kerora true politician na dole straight tikagwe visa tangazo musimamo neze basi ulinete jiwane basi nero ndine simba ndimu simba egente kinabo kerego ono Simba taireti for instance Kenya kwanza yairire ose oburo irire chupiri noko na barabu mirimo buya osebon ni kinge go bwabuna na bega sia berte ko boyo because you want all elected think of intimidated anybody but I believe na ndinigete nga Simba na nero mugabana timanyi tirende ngikira taba lakini lindo morayi yo raje ku work together because we want to deliver kisi county to kuru butaka uchiyo bonde bono jingo twara ni tangu lakini lende na roji Simba nasaya nere gavana next ko gane birengere bya umbyamano turakwanda basa kego Felix yabasa na baro kutume ngote bekana rule ba kutume gwisiasa gurata chiburaburu ayabuna umurai bono kurwa sensemo ya Nyakoe nando gorigero ngakyura advice yabasa dikabago turbani baganye chikura chi bachuwa chikura. Thank you. Liswali neriya actually abana siasa abange bango tumika basaye ko late buruburu. Tete ko buri umusaye uminto ikanansi to mwana wo mutaka. Akero mo ana siasa uwaka na chibeze ogende kukurira umwana siasa onde so mwaka magina oso kole kendi Jones kebe oso ruane zigi. Omwana wa enaro oise ko umia na ibiko ko umia. Ojimino no okorera. Oliero mwana yali nyomba akunya kuri sausage ne chocolate so abasaya bamintu mo basa gutumekwa asokorete burabu omora kiro mora itika yagu chinga kichai chinyororo aoni amanu vesta ayo sesera yagu chisumwa na inchi mora inchi bieka banantu bangaini ba muhingo batagite kwa kirikura so abasaya baitesi mwabeta mo basa gutumeke intutagite siasa iwata liberera tutagite siasa ebe yomolembe there is life after politics ama tukatikari tiko sinemera ongetatu chikuranko yana chiro buri manko gendera buri nuntageterero na inje ningo tagete siasa tere tanga libirira linyinge na tebi abantu bamintu twalenga ali kyoge ikanisa ngabatebi ngaya siasa yimo basakonye beke senkoro kindo la basakonyora ama bwire yankoro nkorera basakwati kabuza ukwe ekirigende ke siasa tawakole ngobache is either you win or you lose. We come prepared. It's two way. Obuye go so lose. Wana kana konya wana ngotingete sigendo razenga bana nayo ko tabweti. Wana konya wana ngakwarwa lire osebwe obe buno muntu o tantana.
abasae baminta aichu nande nko bairorera tokore siasa ya marembe participate chikura twake chikura chito ngora abana n'abagaka wake kura yao kwagenda nyumba otige kiombe yechimbe beno bachori ekore gasia asense moya nyako nguma jitoro corona insecurity ngobero nerororo inkenerororo kinita docket ya obuno mwe MC osikiro kyo MC ekire ende mo chumbe nero dagiro gosukuma insecurity abasigari bamendu gose lakini muna umurai ekera banda abonsi na bao kero security yakoba erapsi yakoba rongo gudoro monto sidi bugima ose bujibura buru chabe ngakyura kwa nyako na ngakyura ga niebe na bantu babatwara molembe no katuchwa kachikura biemono when you are a leader go in shinga abantu aboko bugambira omulembe noro because to wenjo ikogambira abantu onyo bwibi boro omuntu na mama baito bagokikande jiro bakwengeta abana baito bakorerwe ibintu bitari ebia number 1 nabo to kubwaterana na assistant chief na chief ko make sure nga na nyumba 10 ama mole ekwerende security nero na batoko rai no mujumbo raso na maybe kama DCC or deputy county commissioner ko make sure nga abantu baito banya kwa balindire na bali ba mintu bakurusi ko bango chakokore byasara nyakwa bali save kilo muntu atwara environment irengia akokorere byasara kilo muntu enjoy ko bana nyakwa seito niko ikatosukume to make sure nga abantu baito bali save because to gambera abantu batali save we want to mugambi we have to push amagana security abia ngwate yabaigoro yebisima bikunywe igoro ya bintu bikorwa chipara bono Felix wikira se account konyona chibese jinki abeta located jirigire ose paranja akore tu kusamaje na akore bono ndo gochwa bra obie gosena kiucho kora kena bagonya chibese njeri gituna ngento gitenga kore maje na kunye tu asigete olidiri joko bere gasengo ebo kondio gumbaro okonyore ba chipara cyasogete budget yasoka kirimo abantu bagakorodigo bagatiga cyabeire nando mugondo rasime koba that's why togoteba abantu abakurumi bakoriro bokurumi either se county se ward yaito ibintu byarenge by'umwana inji bwana takabero so mwana inji bakaria there is kuna sheria godiri n'abantu bariyete ibintu by'abandi nabo tokoreta file jiri tujisome mu hazo igoro ngaso anduzo aba ibintu byena etu akagera amandazi bono biyo because one of you are going to so bogaba na so no because mheshimiwa Elvis Malibongwa retire according the constitution ya Kenya the constitution of Kenya because you have reached time over mugaba no muingo so are yo katata makonigirira ebintu byabange tunga kibyabange tuganaiga tororenga kiriri esegetigire na intu bali toko sorro to bwateroro to mufonye gesima getikiabe to bakon ngento nkeyo nyachiari tunchiari yetu togotiga mangana ya kisheria ako deal na corruption ba deal na abantu bali de bintu bya abantu there is one kwerende raso ke budget yenyi ako to allocate chigende si magendera ya tukire ko but is not good as a leader ngamo abantu baire bintu bya abantu bona jiombe chia wetu ne jimbo line jingoko jijira abantu baito be ward lakini mpasa mbiyo inkigeragere odebya banyakoe aba residents banyakoe usaba kiguru banyakoe na obombo Azimio moja mbobwa tamarama ya gotatigo bombo Kenya Kwanza na Roots Party kigeragere odebya abantu baona paswaso mu Azimio Azimio ekiombe ketora Azimio ne kiombe kole tombolembe na ndikibwa agenda ikero mheshimiwa Raila na Antwara onchi amano vesta ito angochikora tutage dito bikoborai ise me zuke italia abantu batanya ariko sukiense yaito ya Kenya Azimio ebwatiranete nebya mabinde chinsagi mheshimiwa Uhuru Kenyatta ugochikurworo no ali nere kwanza chairman ya Azimio kubwatirana no mheshimiwa the right honorable Raila Odinga ba one of this time aba iko batebringa tikatoye gentekegeje Nyanza anda amangana Azimio yarorekanire nabo bwate biregerere bya kujasa abantu baito because politics we divide ideology na amangana magendero ekiombe yeito nakikira bwate program ya basai kibwate baba care ngakiya abantu bagoje kurigirirwa kibwate chinyomba kiri cyo abantu bakachandegete some household bagoje konya something small bakwegenderere
chipara chigere buya go fight corruption umaite Martha Karua is tatageti bintu bile kombo nere deputy president y'umwaka Raila wikazugume abantu bayitonko basorora mwakire mwaka Raila chikorese kyombe iki yeito abo mu president yeito na intoko janza igalende buna chamasi monchora because nje umwana mukogati oraira kwa award because ninje ndikiyama kyana nje monchora Raila gakobe president neba aga president kalikako ruwebugense ya serikali kangikera na nje naretera abananchi abantu bakoroka masi bakwethirie tare amastep bono bosi bwakongire bwachire iguru ingoro gitoko moji ase ugukina kwebintu nahande gojibusia oroje buna inu bona barai nduji gokonyeka economy abeire mbobosi for the first time in history obusibo gwika 200 jibando kale twakugurire 20 mutururo siringi 30 maybe this time ogurimi idabana abakulima abatanyorete embegu mapema osobuye bugatire gizara nakigekogera maybe maintekera mafuta atirete nekire gintu gigutira ebi byonsi byaretwa nisiyiri entrete ya Russia Ukraine because chinse jiringo produce chire a lot of gas bone kerese yeroro stability ense kuira na economy ya serikali ne dollar ni bwate mesuko so na kibintu bya shutail byopunga serikali ujikosoenyi ndotime kwemiga tobeke oboroso bwaito sobole me because the backbone yenze era agriculture anyendagira teyo ngo bantu baito bachandikite abantu baito abanemi banyore mbegu mapema no gwoyo anije wikansu kuma abanemi baito banyakwa banyoro gwoyo ne mbegu mapema na ande subsidies chirichira ni kunza amagoliali abananchi baagzes yo gwoyo ne ligoli yenze linde ndagira yaitira nenze abantu ntoja akagochandika chalekerere ono na ebintu bigokonga wikatosukume to university ya mangana agriculture elinde mbegu yaite Felix jinsi jitu jere manakindi yango edaike yemo o tebi manchumudiri ngana ya ulio mwalio na bogo sabere kura ase edaike yemo tukore bia mono my brother taite kwa kira nane ya sae bia mono asingi nchonero toiro na ndi ninga saine kama saba ango wanjiru ambo marayo nyakoe abantu bamintu banyakoe abanene nabake nko basaba ekura ya ino so kwa masitale tisu mutinyo nane ko basorora ko mwakire kura elinde nyare ko bakorere gazi eli murantu memba korere nkora oversight job na ndendo sia machiko aho penalty abantu baitu banyakwe nabasaya nabangina nabagaka nabaisiki bantu tubarwanirire elinde enzi yaitebe bia through oburayi borobia ningegene tenga ninyare konya abantu bamintu so ismwabeta nabasabire ikura koranyore friend undi nera bakomutenga kitika twakire Felix ikura nero ratukonye na ndengiro rere maybe morali mo mategariri go somo rigeri biti yikira bona iga na twatika goteba inchi nkuruku Felix obaga mairura ndeki amagia ODM arama ya neri tunda nkuryo MC wanyakwa tusabera namaya nabantu bantu tigano gende kanisa tusabenya sae tusaberensi ya Kenya murayi ene nyasakira mabuta kobali na ubuma bwiko bogendere bono nekero siasa heri mbe mono Felix yo nara gutuma gotena gosero kwagerira bangina nabagaka babunikire ne chibese bagosero tiji saini ko barwalia tingenderete gosia adena ogosero kora ande bagara gosero abande babune kamagoro sindi bagara kuranda chibese na bagoteba nara gokuna nyanchama masi awatena mbiamona se Felix to amuigure na ale teatura molengerelia ontomoe chikura tinga kechi chigoika naro gukuna Edwin Nyarangi awatena intuno molembe toka netitiganya saa tuanjire tochora baraya baya baranyare gokora amagendero asensi ito ya Kenya Chris Deno awatena mbiamono as Felix goja se studio na ale to igwerere abasa tigera ondi tweto mena kwena kimna ngosira na tore inde torore na 9 tweto irire obura lakini gorali
tigatura omugaka Raila Omoro chikura ingirizi deno otena igoraro tigatura Raila Odinga Kennedy basuetia otena mbia mono ase ogocha se studio twakwigure na thenya sago seni mono ni gotoko gusabira maya barana no turamona SMS ni nyinge Felix tagindo gochikora omwanju muri na turakirembia mono soko bamo na intwe karatwarigiri umurobire karatwarige na Felix mairo yukurikero kwa MCS ward ya Nyakoe igumuntu uri Nyakoe na ndo mwakie kura kuigwerere ingi Felix yari ndu yokora igobono wa musine yao orega tia bari bakuri Felix ne saina omwe kura ya ikere ntu muna ndi Steven turi kumwakere ko gusto tebe na nere tuachorire koba omwe MCA lakini naye okorigirina na isaine omwe kura yao ndachikoreta ma amonjoriri ase ward yao mwanju muri tenkerabu ngorero muroberi we karatwabwate Felix nigo twarenge na Frida Kerubo karatwabonekera mangana mange mwanju muri yo lenga sense meri ndi studio ne kiona chibichana mbere ko chera senjera ya bene no Mosai James Nigeria ne Brighton Makoli twarabuli bye me andi Steven Robinson gomusi Biemon Felix Biemon thank you